yakra phainang na chung khabai khubai lam sogo buba gra ke buba gra ke buba gra ke ang sakang ang pito BJP khlai mani 2014 ni simen khlaio 2014 ni simen khlai ar pore 2018 o ke BJP government lo tu bukha abun yagoro turuk khai samung chengkha phiaba samung chengmani yagoro ano daito guri jakha phiaba abuni bisingo bo katar kubuni party ni borong yakrei phayo phaimani yagoro amhaino sung kasam tongnai rong no borok turuk nonani chengkha engka apurun simino sungo tamnani bukha bilaino kostong kha tamnike je jaga sung poila tunaiba ke abun pore engka turuk amhaino engka plai ang BJP o tongphano je সময় sini lai thangnai 5 বছর sini MDC sini ononto sar jokon tongpro afru panang BJP ni hampana edc ni bagai ang bisingti khlai sini mo thani bai ang kurungoi samung tangui tongo engka haipana taklai edc o bangsakang joining khlaine hena ang songoi tongmani pheba abun ya gro porok teisa anak koikha ang bai marai kha engkai thik ase ang teisa nai negerano ne ang khabising saisung songoi tongkha pheba haina hai election lai thangmani movement ni pore khake omhaina omhai ungui tongo hangke aboni pore hangke ang khabai ke mane bukhana krak khai bosaka dabu khumkangale angti oro tonglia tamni hangke bobagrani je naharmu je bobagrani samung tangmu bini bebak angkona ang hamjagoi te omhaikena ang tongnai te omhaikena je o sungsara tongsak eba khaba jotodin ani fan tongsak bobagrani samungno tangoi thangnani bagai angtini haino hai bobagrano nahare angtini tipura ma thawo phaisok pai hambai besok voter tei phege tu voter hangkai to ani nok ni voter tongo chinoko kaitham te amhai khlaioi ani bising pasang to tongo no abo huija khaino hangkai tini kaisa borok phaina tongo bor sok pailia chinoro thili thadang ui tongo ba bo sok pai mandia phiaba tongo ani amhai no tamni ke ang to kasam party khai phema ba ke baksa hangkai chini borok rong abono kirijagu amhai jaga thang ke ang amhai de maya angno hangkai employee khlaile ning nogo hangkai bo je jaga chakri khlai tongmani a jaga ni transfer khlai jangnani kiri jangnai kubang ma todre potong phiaba buskang ni chini panchayat election na hangka bo bebak joto o butarong budman baina abosung khaklai hambai nin mungkhai ani bomung ka hangke Prashanto Dev Burma sikango kono podo tongman da BJP sikango hangke ang mondoro samung tangui tongmani hangke abon pore buto bo ano general secretary rijak abon pore hangke change khlaite khlaimang no dabo ex no homa hangkata haipon angau daito rok kuno gurutto dia je jagao je samungni daito barjari jago o samungni moten je samung tangui miyakai amhai samungni pod manbe tam laba mungsa boyago hambai asukno ini sini thanchani mari bobagrani thanchani mari jen tipramo thawo sini tako Prosenjit bo sini thanchani mari o phaisok paikya jeng tipramo tha bodol angsak baithang tini bono sini thanchani mari tipramo thawo khaba khubo lamsogo jora kudugma bo tamu khlai amo haikai palama yang tongkha bo thajingo saka je BJP hai bodol khai tongphono bobagrana hamjamani bisingti bo sini tipramo thona bising go suboi tongo engkai abon bagai engkai tini kai ekdom sak baithang phang kaino sini tipramo thawo khai hapaikya BJP hai party no yakarei karon finally bo dorkar tongo sini mo tipra saroni je naharmung je tipra saroni odikar no जों जे आंचलिक दल खानाय बरकनो फां गाय खरं तिसै मानो बरकनो सानै मानो नेशनल पार्टी हाय जागारको तंगै BJP हाय पार्टी ओ तंगै दफानि बागै काइसा कक थाइसे सावै मैया तामनि बागै engkai दफाना हामजगै दफानि बागै सामु खायना नंगैबा तामनि बागै BJP बदल हाय तंनाय हनै बतिनि बायथां याकरै बतिनि तीन तिप्रा मथा बदल फाइसा फैका आबन बागै सिनि दुराय सामरानि जत जिन तिप्रा मथा खायनायते बोबाग्रानि मारि थानसानि मारि तंनायनो जों बरनो खाबाय खुबै लामसंगो नुखनानो बुसु बरक कबंमा संतिनि बरनो लामसंगो गाबनो सानान मुसंगो बुसकांनि ओ तालो सिनि ब्लेस कमिटि सं मारि नन थांगै तंगो सिनि एन्टायर तिप्राव 587 ब्लेस कमिटि तंगो आंखा खायो हासि 587 नि बिसिंगो 587 नो तिप्रा मथरक कपलायंनाय ते कुबनि बदनलो काइसा ब्लेस कमिटि फनो सुंना हानानि रिया सुंगा आबो बागिनो आ दिगिना नाहारै सामंखाय तंगो बुसकांनि तालो इलेक्शन नकाय सुं फुनुगै रिनाय तिप्रा मथा बदल 587 नि बिसिंगो 587 no keplayangka sungabo phunuk rinai sini thanchani mare ni bisingtui te sini bobagrani tudulmani bisingtui hambai